Doctor Masaru Lɔŋ Tayɛn. Kɛ ɣöö doctor mi ci cop kä university ram mi la ran receive two duel. Bi kɛ bɛl bi nöö Gambel. Ɛ jɛ ram mi kuäär lɛ kɛp. Yɛ kulɛ naŋ kɛ university. So nɔmɔ ca ɣöö ŋiɛc kɛ ɣöö ɛ ciaŋ ci na tɛn ɛ cuɔɔt ci na tɛn ɛ. Cu rɔ yam kɛnɛ mɛ cu ŋu lɛl. Cua cieŋ ɛ gɔaa puc cɛ cie jɛ ram mi la mentor kä duel gɔl ka ruam mi. So mɔmɔ kuay lar kɛ ɣöö di ci nɛy ben gɔ̱a̱r, ci nɛy ben gɔ̱a̱r, ci nɛy master dɛ mɛ mat. Bä yɛ wä lar mi ci tuɔɔk kä buŋ mi ca nɛy ɣɔn kɛ jɛ. Min kula buŋ mi ɣɔn rɔ kärɔ. Ci ɣɔn rɔ ɣɔn kärɔ ci ɣɔn mi ëë di number. Ëë di tɔ̱tɔ̱ni bi rɛw kuany thi̱n. Ba imɔ A B C D, bi A K C kuany. Tɛl wä rɔ kɛ ji̱. Mɛ ci psychology mɛ gulɛ te gulɛ wɛnɛ ŋa̱c. Ɛlɔ mi ca wä stupid tɛ wɛnɛ kɛɛl kɛn stupid mi biɛ biɛ ru. Bɛ wä liny, bɛ wä liny, bɛ kɛ mat. Bɛ character ru. Bɛ wä nyuth. Ɛn wä yuan wä liny kɔn. Mɛ ca buɔ̱ŋ nɔ wä tɛth ɔ. Ci rɔ dhɔl kɔ ben te ram mɛ piny ni 20. Mɛ duŋ doctor nɛn nɛ. Tëëkɛ 96% kä rule and regulation. Ɛn wee lɔcda. Mëë cɛ doctor jiök 96%, buk mɛ pɔk puc lat. Ɛn ta̱a̱ 73. Kä rule and regulation. Lɛt ɛ bɔl ɛ bɔ. Mëë ci na kulɛ gɛy kärɛ dhɔlä nyiŋä diaal pɛr. Wi̱cul kɔk tëë 98 kä ɣöö dominant. Ɛn wee lɔcdun dä. Doctor mëë cä rule and regulation guic ɛ 96 kɛ jɛ. Kä yɛn ɛ 96 ɛn thil ni ŋuan. Doctor principal ɛ jɛn ɛ mɛ yɛn dhɔ expectation dan run wä dan wä wä kä mukta. Ɛ jɛn i̱ ji̱n ɛ mɛn lɛ ti ɛ mi kɛt i̱ di luɔk kɔ kɛt ɛ gɔaa la wä ci thok di bi wä tɛɛ niɛw niɛw. Kɛt ɛ la wä bi kɛt la wä ŋi̱i̱c jɛ mi ci wä ŋi̱i̱c kɛt ŋäc ni ɛ kok. Cu lɛ tek mi ŋi̱i̱c ni gɔaa bi ŋa̱c bä kok. Mi ŋi̱i̱c i̱ business bä lɛn ni yɛ la wä ti kɛ pula go̱o̱th ɛ la wä bi la. Ɛn te doctor ɛ jɛn dhɔran ɛn ɛmɛ cukɛ mɛ go̱o̱n ɛ ɣöö dee pi̱i̱. Run ɛn a kä papa ɛn la jiɛk ɛ tɔ. Dhɔl kɔn tekɛn diaal thil kɛ muɔtɔr. Bi raar a wä jiɛk muɔtɔr kä nik di bi̱i̱r ɔ te la jiɛk. Ɛ kɛn ni dee la̱r i̱ tɔr ko̱n te riɛt dee ci lar mëë caŋ ɛn ɣöö lɛɛt kumɛ lɛny cayɛ. Cɛ wi̱ny na ku thuk gɛr ɛ tɛ. Ɛ kɛn riɛt leader kɛn. Rawa thilɛ ni yɛn bɛn thilɛ bɛn. Tɔw ni nyin ɛ jɛn. So nɔmɔ lɛ tɛkɛ mi lɛ te duundɛ kɛ pila go̱o̱th ɛ ji̱ mɛn ŋäc kɔn rawa ɛ ŋäc ɛ lat tɛkɛ ŋäc jɛ puc ɛ jɛn ɛ doctor a lat. Kuan ɛmɔ lar kɛ ɣöö ci yɛn ɛ bi expect kä run. Ŋuc rɛy ka doctor ca lat ɛ jiɛ kä ŋuc. Ala doctor jɛn mɛn go̱o̱ri bi lat lɛ ni ɛ kä ŋic. Ɛn ni yɛn ɛ banɛ wä ku dɔmandan run kä banɛ yɛ luäk ɛ lat. Canɛ yɛ luäk ɛ lat mɛn dee thiec. Canɛ yɛ ɣɔn ru mɛn la canɛ yɛ proof känɛ yɛ dee kɔn ru gɔny kɛn ina ba. Canɛ yɛ proof ɛn. Canɛ lat kɛ dɔmandan. Ɛn ɛ jɛn banɛ ka dik jɛ ma ɣöö bi team dan bɛ ben jal kɛɛl kɛ doctor. Bä ben go̱o̱r kɔm ki ŋu thilɛ kɔm go̱o̱r. Wun ɣöö ba kɛ ɣöö bi doctor banɛ bɛ luäk ɛ jɛn. Ɛn i̱ cam dɔmandan. Gɔaa ni ci tum ni kɔn ci rɛ mi cikɛ rɔŋ. Okay. Ɛn mal kɔn ɛ. Mal. Diɛn dɔŋ la kɔn a guic. Ti riɛn mi ca lar mi dan ma lɛl. Mi cɛ duɔl kɛ ŋuɛn ni Ethiopia diaal. Cɛ wä kumɛ nɛ mɛ dundun. Cɛ go̱r wä nɛnɛ bia lan ni ti bi pieth kɛ yɛ. Ɛn bä tɛ lɔcdä kɛ ŋuɛn tin te kä Gambɛla. Kɛ ta̱a̱ ɛn ci kɛn ɛ lat. Kɛ cuɔ̱ŋ ɛ cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ SSPDF. Mɛn di̱t ni jɛn, mɛn go̱o̱r lat ɛn di̱t ni jɛn kä yɛn ŋuɛn ni. Ɛ ɣöö ci lɔcdun tɛth ko̱ ci mal bɛn. Ɛ mal mɔ kua kɛp kɛ tet cuëëcdun. Kɛ ka̱pdun kɛ tet cuëëcdun. Bia tin go̱o̱r yɛn kɛ nak kɛ kɛ. Ɛ riet dee lɛr na guamɛ. Cɛ ŋi̱i̱c jiac gi̱c mi bɛ kul wä kä Adith. Cɛ lar bɛ ran nu nɛ gak. Cɛ jiök university thil mi cik thi̱n. Ban mi bi̱i̱ kä ɣöö nɛnɛ i̱ tëë mi bi ben jek. Lɛ nyam thol kɛ cay guɔmɔ. Lɛnyɛ jɛ ɛn president duŋ university. Okay, mi bi̱i̱ ɣöö tëëk mi bi ben jek. Lɛnyɛ nyamɔ kɛ di ma yaŋ pɛth. Cɛ la̱r mëëdan. Ɛn ta̱a̱ tuɔ̱ɔ̱m na kɛ jɛ. Ɛ riɛt mëëdan ca lɔ ŋäth ni ti. Ɛŋu ca lɔ la̱t. Guic ni jɛ kä yɛn ŋuɛ̈tni dee yɛ com kä ɣöö nɛnɛ mi ci kua̱r da̱ŋ rɛw ji̱ di̱n ti cikɛ ben. Ta̱a̱ ɛn guic kɛ nuääri jɛ ɣöö nɛnɛ nuääri ti dɔ̱ŋ cikɛ ŋa̱cni ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Canɛ mɛn go̱r ɣöö banɛ mɛ lɛt. Dee kɔn cɛ cu kan ɛn tamɛ kä university ni tin te kä Ethiopia. Thilɛ university mi kui̱ gaat kɔn thi̱n. Ɛn i̱ ɣöö ŋäc kɔn gɔaa. Ɔ kä dee kɔn bi kui̱ ni development. Dee com ni yɛ kä ɣöö nɛnɛ wanɛ kä mal yɛ ta̱a̱ ɛn cia tok. Doctor, mɛ go̱o̱r yɛn ɛmɔ mi ti̱i̱ kɛ lua̱ŋ bi duun bi jek. Ɛn ni doctor ci lɔc tɛth kɛ ɣöö ci ben kä Arat Kilo. Kɛ ɣöö area mɛ jɛ area ca gol i̱ tekɛ riɛk. Ɛn ni thilɛ riɛk. Go̱o̱r kɔn wä banɛ wä malkä. Ci kɔn ji̱ Arat Kilo, canɛ ni wä Arat Kilo thilɛ riɛk. Gɔaa ca jɛn kɛn com ni piny ci kɔn kɛ la̱t kuäär, cɛ kɛ ka̱n. Dee bi kɔn ku moc ni ɛ baŋ kä wä nɛnɛ dee riɛt dee lar. Kɛ wä banɛ luny bä. Ɛn ni kuanɛ go̱o̱r kɛ pa̱t. Kuanɛ go̱o̱r nyuur. Canɛ muc wä mal. Ɛ jɛn. Ci lɔc tɛth kɛ ci yɛn ɛ lor ɛlɔ̱ŋ. Mɛ ŋuɔ mɛ ŋuɔt yɛn lur kɛ dat ɛ diala. Kɛ mal cia nyuɔth rɛy wecdan. Ɛn kua wä kä mal ɛ lɛt yɛn. Ɛn ɛ puc cɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mɛn cɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Lan mi lɛ ran ɛ ŋäcɛ, lan a nyir ɛlɔ̱ŋ. Run mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r lat ɛ ŋäcɛ. Ci wä bi guic i̱ kä mi la nɛy nyuur kɛɛl i̱ dee lɛl mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r dui̱r ŋäcɛ ko lan i̱ dui̱r bä. Ba ŋa̱c bä i̱ ɛ duer kɛnɛ i̱ diaal. Jɛn ɛmɔ dɔ̱ŋ dee ti thi̱n ɔ. Ɛn ɛ wee kä ram thok wat i̱ bɛ wän. Ram mi thok wat i̱ bɛ wän. Kɛ duun nɔŋ dee ran guic ni ɣöö thieŋ ni ɛ. Ran ɛ ci ni ɛ thieŋ ni bɛ wän i̱ run bä. Ɛn bia ŋa̱c bä i̱ ɛ duun ɛ kɛ liw. Ci kɔn thiec guɔ̱ŋ a rak ki lɔ ŋa̱c yɛ cäŋ dɔ̱ŋ dee tha̱a̱ŋdun ciöl kiɛn kic. Duun ram mi a kɛn ɛ run ŋa̱cni bä ɛ duun dee mɛ tɛ kɔn. Yɛn ɛ guic bä pɛr yɛn kɛ kɛ. Pɛr yɛn kɛ kɛ ɛ bi raan ben ɣöö duun an kɔn diaal. Ɛn ci lɔcdä tɛth. Cɛn bi lo̱c nyuur bä ni bi duun a kuac jiɛn. Kɛn ji̱ tɛɛr ɔn bä kɛ nɛɛkɔ.